Нӕлгоймагӕн худ, сылгоймагӕн кӕлмӕрзӕн, зӕгъгӕ-иу дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Абоны онг сылгоймаджы кӕлмӕрзӕн у кады нысан. Рӕстӕг ивы, фӕлӕ ӕцӕг ирон сылгоймаг чи хоны йӕхи, уый йӕ дарыныл былысчъил нӕ кӕны. Уӕлдӕр аргъ та адӕм, быйынӕй чи зоны, уыдонӕн кӕнынц. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ иу ахӕм ӕрмдӕсныйыл бамбӕлд. Сарӕзта цымыдисаг ӕрмӕг ӕмӕ йӕм табуафси бакӕсут. Рагон цыллӕ кӕлмӕрзӕн нысан кодта сыгъдӕгдзинад ӕмӕ намыс. Кочиты хӕдзары сылгоймӕгтӕм цы цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ ис, уыдон сын сӕ нанатӕ ныууагътой. Ирӕмӕ та ӕрхаудысты йӕ мады мад ӕмӕ йӕ фыды мады мадӕй. Цӕстыгагуыйау сӕ хъахъхъӕны. Ай мын баззади мӕ мады мадӕй. Мӕ мады мадӕн ӕй чындзы куы цыд, уӕд ын ӕй лӕварӕн ӕрбахастой, разгӕмттимӕ йын ӕрбахастой ацы касинкӕ. Мӕ уый дӕр тынг бауырзта. Кодта ӕрмӕстдӕр исты циндзинадмӕ куы цыдис, уӕд стӕй-иу дзургӕ кодтой афтӕ, цас стырдӕр уӕдӕ касинкӕ, уыйас кадджындӕр. Бийынӕй сахуыр кодта йӕ сыхӕгты зӕронд ус Галазты Зиппо. Рагӕй тырныдта ахуырдзау ссарынмӕ, ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕмӕн бацамона, ахӕммӕ. Ирӕйы та фӕндыд цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийын сахуыр уӕвын. Тынг хорз хуыдта, къухмигӕнынмӕ тынг сӕрӕн сылгоймаг уыди. Джызӕл кӕддӕр уымӕ цыдысты, цӕмӕй сын ӕй бахуыйа. Фӕлӕ кӕлмӕрзӕн бийын куыд зын у, уый бирӕтӕ не мбарынц. Уыцы хъуыддагыл чи фӕцалх вӕййы, уый йыл чысыл рӕстӕг нӕ бахардз кӕны. Цӕмӕй ахӕм касинкӕ скӕнай, уый тыххӕй ӕвӕццӕг адӕймагы иу ӕхсӕз мӕйы хъуыдис абадын. Мӕнӕн йӕ кълеткӕмӕ кӕсут, цы лыстӕг у ӕмӕ цы рӕсугъд конд у. Йӕ цы нывӕфтыд ыл кодтой, уый та уыд мӕнӕн у дидинӕг конд. Йӕ кӕрӕттӕ дӕр ын кодтой йӕхи хуызӕн судзинӕй. Ай иууылдӕр судзинӕй конд у. Фыццаг йӕ ацы касинкӕ уыди урс, куы йӕ скодтой, уӕд. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ мӕнӕ гыццыл фӕбур. Ирӕйӕн йӕ куыст удӕнцой у. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ фембырд кодта бирӕ азтӕ. Цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ быдтой зӕлдаг ӕндӕхтӕй. Бийын зын нӕу, ӕрмӕст ӕм уыцы хъуыддаджы мидӕг хъуамӕ уа быхсондзинад. Ныры дуджы цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийынц алыхуызон ӕндӕхтӕй, вӕййынц урс кӕнӕ сау. Раздӕр-иу ӕрыгон чызджытӕ дардтой урс цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ, суанг Хиллари Клинтонмӕ дӕр ис. Цалдӕр азы размӕ йын ӕй Ирӕ лӕварӕн арвыста. Рагзаманты ӕрыгон чызгӕн не мбӕлди ӕддӕмӕ гомсӕримӕ ракъахдзӕф кӕнын. Рӕстӕг ивы. Ныр горӕты уынгты чызджыты цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ стӕм хатт фендзынӕ. Ӕхсызгон у, фӕстаг рӕстӕг чындзытӕ разгӕмттимӕ сӕ уӕлӕ цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ кӕй скӕнынц, уый. Афтӕмӕй ӕххӕст кӕнынц национ уӕлӕдарӕсы фӕтк ӕмӕ рӕсугъдӕй хӕссынц ирон ӕгъдау. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.